Дунейы мидӕг цӕры мингай адӕмыхӕттытӕ, алкӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи истори, йӕхи ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдау, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр сӕрыстыр вӕййы адӕмӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Цыфӕнды адӕмыхӕттыты кой куы рцӕуы, уӕд фыццаджыдӕр ӕрымысӕм хицӕн адӕймӕгтӕ, уыцы адӕмӕн кад ӕмӕ намыс чи хӕссы, ахӕмтӕ. Мах ирон адӕм дӕр сӕрыстыр стӕм нӕ бирӕ разагъды адӕмӕй. Уый зӕрдӕхорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, абон нӕ алӕвӕрды хъайтар у Колыты Аксо, хъуыстгонд рухстауӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг, ирон поэзийы бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу. Аксойы зундамӕнд. Ног фӕлтӕртӕ цӕмӕй хорз хъомыл кӕной, уымӕн хъӕуы ахуыр ӕмӕ размӕдзыд бинонтӕ. Ӕмӕ ахӕм бинонтӕ саразынӕн та хъӕуы фыццаджы-фыццаг ахуыр ӕмӕ размӕдзыд сылгоймаг мад. Ирыстоны интеллигенцийы раззагдӕр минӕвӕрттӕн сӕ фылдӕр дины кусджытӕ уыдысты ӕмӕ сӕ ахадындзинад зынгӕ уыд ирон адӕмы ӕхсӕнадон хиӕмбарындзинад ӕмӕ культурӕ дарддӕр райрӕзын кӕныны хъуыддаджы. Уыцы раззагон адӕймӕгты зынгӕдӕртӕй сӕ иу уыдис фыццаг ирон чырыстон сауджын, тӕлмацгӕнӕг ӕмӕ поэт Колыты Аксо Бесайы фырт. Хуссар Ирыстон Уӕрӕсеимӕ куы баиу 1774 азы, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорзырдӕм бандӕвта Ирыстоны адӕмыл. Ӕмӕ цӕмӕн? Иуӕй уымӕн, ӕмӕ бӕстонӕй Уӕрӕсе хицӕуттӕ дӕр рывнӕлдтой ирон адӕмы истори, ирон адӕмы культурӕ ахуыр кӕнынмӕ. Кӕд алыхатт мах пайдайӕн нӕ уыд, фӕлӕ фылдӕр сӕхи пайдайӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ сӕ зындгонд фыстытӕ Всеволод Миллер, Андрей Шогрин иуылдӕр ирон ӕвзаджы бындурыл сты сӕ куыстытӕ. Ӕмӕ сӕхицӕн дӕр ахъаз уыдис ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн дӕр. Ныр куы баиу сты, уӕд ӕрӕвнӕлдтой, цӕмӕй апарахат кӕной Хуссар ӕмӕ Цӕгат Иры адӕмы хсӕн чырыстон дин. Уый тыххӕй та арӕзт ӕрцыдысты къамистӕ. Ӕнудӕсӕм ӕнусы райдианы ссӕдзӕм ӕртынӕм азты ахъаззаг уӕхскуӕзӕй бавнӕлдтой ирон адӕмы интеллигенци дӕр ӕмӕ уырысы интеллигенци дӕр ӕмӕ иумӕ куыстой уӕхскуӕзӕй. Тымбыл кодтой адӕмон сфӕлдыстад дӕр уӕд райдыдтой тымбыл кӕнын, ӕвзагыл дӕр уӕд райдыдтой кусын ӕмӕ скъолатӕ кӕнынмӕ дӕр хеуӕд рывнӕлдтой. Уӕдӕй размӕ скъолатӕ уыйас нӕ уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсарӕнтӕм-иу бахъуыдис цӕуын, уый Тифлисмӕ-иу бахъуыд цӕуын, Бетъырбухмӕ ӕмӕ ӕндӕр, ӕндӕр уырысы горӕттӕм. Уӕдӕ нӕхимӕ скъолатӕ гом кӕй цыдысты, уый уыдис тынг прогрессивон хъуыддаг. Уӕды дуджы ӕмӕ абоны дуг дӕр уыцы хъуыддаг нӕ ивы. Скъола у фӕсивӕд хъомыл кӕнӕн ӕмӕ ӕхсӕнад размӕ цӕуыны мадзал. Ныр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы къамисы куыстыты, уыцы стыр фыдӕбӕтты алкӕцы адӕймаг иухуызон нӕ бакусы, кӕмӕндӕр дзы йӕ ном тынгдӕр рахъӕр вӕййы, кӕмӕндӕр къаддӕр, ӕмӕ йӕ ном тынг кӕмӕн апарахат, кӕмӕн рахъӕр, уыдонӕй сӕ иу уыдис Колыты Аксо. Аксо уыцы дины уӕды рӕстӕджы Йӕ растадон тох уыди тынг прогрессивон. Аксойы рӕстӕджы ирон адӕм уыдысты тынг пырхгонд ӕмӕ хӕлиугонд, ӕмӕ Аксо архайдта, цӕмӕй сӕ чырыстон дины фӕрцы ӕрбаиу кодтаид ӕмӕ ирон адӕмы хсӕн тыдта чырыстон дин. Ӕмӕ тох кодта ӕмӕ Аксойӕн йӕ къухы уыцы хъуыддаг куы бафтыдаид, уӕд ирон адӕм фервӕзтаиккой Туркмӕ лидзыны трагедийӕ. Ӕмӕ тынг тох кодта. Уӕддӕр ма уыдис ирон адӕмы хсӕн ахӕм адӕмтӕ, кӕцытӕн, уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, Кавказы адӕмтӕ иууылдӕр сӕ царды сбастой Уӕрӕсеимӕ, фӕлӕ ма пысылмон диныл чи хӕст чи уыди, уыдонӕн сӕ зӕрдӕ хсайдта Туркмӕ лидзыны хъуыддаджы. Ӕмӕ Аксо ууыл тынг тох кодта. Аксойӕн уыцы хъуыддаг йӕ позици уыди тынг прогрессивондзинад, уымӕ нӕ кӕсгӕ Къуындыхаты Муссӕйы позици та уыди тынг реактивондзинадмӕ, йӕ ныхмӕ тынг тох кодта. Ӕрмӕст ууыл нӕ тох кодта, фӕлӕ Ахуыр цӕмӕй Ирыстоны размӕ цӕуа, уымӕн йӕ тох уыди тынг къабазджын. Колыты Аксо райгуырд Дзӕуджыхъӕуы Нарыхъӕуы Аргъоны хъахъхъӕнӕджы хӕдзары. Фыццаг ахуыр кодта Дзӕуджыхъӕуы дины скъолайы. Уый фӕстӕ йӕ йӕ хорз ахуыры тыххӕй арвыстой Калачы духовон семинармӕ. Семинар касти фӕцис уыцы ирон фӕсивӕдӕй, Аксо уыдис фыццаг. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы Тифлисы дины семинар нымад кӕй уыд уӕлдӕр ӕмӕ кадджындӕр скъолайыл Кавказы. Семинары Аксо ахуыр кодта дины ахуырад, философи, литературӕ, физикӕ, адӕмты истори, латинаг, бердзенаг, уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзӕгтӕ. Ӕппӕт предметтӕй дӕр Колыты Аксо иста иттӕг хорз нысӕнттӕ. Йӕ ахуыры фӕстӕ йӕ кусынмӕ арвыстой Дзӕуджыхъӕумӕ. Йӕхӕдӕг кӕм фӕцахуыр кодта, уырдӕм инспекторӕй ӕмӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй. Фӕстӕдӕр уыдис Ирыстоны дины къамисы хистӕр ӕмӕ Владикавказы дины скъолайы директор. Аксо архайдта, цӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт скъолаты уавӕр фӕхуыздӕр уыдаид, цӕмӕй скъоладзау фӕсивӕд бауарзой сӕ мадӕлон ӕвзаг, сӕ адӕмӕн иузӕрдион уой ӕмӕ рӕза национ хиӕмбарындзинад. Тифлисы дӕр йӕхи тынг хорз равдыста. Стыр ӕнтыстытимӕ фӕцис 1845 азы Тифлисы ахуыр. Ӕрцыдис ӕмӕ йӕ тыхтӕ радта, цӕмӕй ирон адӕмы, ирон адӕмӕн исты ахъаз фӕуа. Ныр Аксойы кой куы кӕнӕм, уӕд йӕ царды хабӕрттӕ уыйас ирд, ирд не сты, уымӕн ӕмӕ йӕ рӕстӕджы чи цардис, уыдонӕй йыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цалдӕр ныхас бирӕ чидӕртӕ загъта. Хетӕгкаты Къоста дӕр статьяйыл ныффыста, Гӕдиаты Секъа дӕр. Гӕдиаты Секъаимӕ тынг хорз зонгӕ уыдис ӕмӕ дзы тынг ӕппӕлӕн ныхӕстӕ фӕдзырдта Секъа дӕр. Секъа афтӕ зӕгъы Аксойы тыххӕй: Стыр зонды хицау уыди Аксо, фӕлӕ йыл нӕ бантыст йӕ фӕллойы дыргътӕ фенын, йӕ хъуыддӕгтӕ ӕрдӕгыл баззадысты. Чи зоны, Аксо йӕ фӕнд сыххӕст кодтаид. Къуындыхаты Муссӕ йӕ ныхмӕ лӕууын нӕ бафӕрӕзтаид, фӕлӕ йӕ ӕнафоны мӕлӕт ӕрцахста. Колыты Аксойы царды хабӕрттӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ бӕрӕг бӕлвырд не сты. Йӕ амӕлӕты аз дӕр бӕрӕг нӕу, фӕлӕ дзы бӕлвырд цы зонӕм, уый у стыр хӕрзиуӕгон хъуыддаг. 1760 азы йӕхи хӕдзары кӕй байгом кодта ирон чызджытӕн дыууӕазон скъола, ахуыргӕнӕг дӕр дзы уыд йӕхӕдӕг ӕмӕ сӕ ахуыр та кодта лӕвар. Уый уыдис сылгоймӕгты фыццаг скъола ӕгас Цӕгат Кавказы. Йӕ фадӕттӕ уыйбӕрц стыр нӕ уыдысты, фӕлӕ йын бантыст йӕ зӕрдӕ цӕуы рыстис уый саразын. Уӕды рӕстӕджы уый уыдис стыр хъуыддаг. Аксойы ном нын уӕлдай зынаргъдӕр уымӕн у, ӕмӕ фыццагдӕр уый кӕй аздӕхта йе ргом ирон сылгоймаджы ахуыры фӕндагмӕ рухсмӕ ракӕнынмӕ. Ныр Аксо цы скъола бакодта, уый уыдис дыууӕкъласон. Чызджыты дзы ахуыр кодтой фыццаджыдӕр ирон ӕвзаг ӕмӕ хӕдзары куыстытыл сӕ цайдагъ кодтой. Ахуыргӕнӕг дӕр дзы уыдис фыццаг йӕхӕдӕг ӕмӕ Аксо афтӕ дзырдта, зӕгъгӕ, цӕмӕй ӕхсӕнад хъомыл уа, размӕдзыд уа, уый тыххӕй фыццаджы-фыццаг хъӕуы хъомылджын, зондджын ӕмӕ ахуыр мад. Ӕмӕ Аксо уыцы идея уыцы хъуыды, уыйас бауырнын кодта адӕмӕн, уыйас сын ӕй сӕ зӕрдӕты бацӕуын кодта ӕмӕ сӕ чызджыты цъусгай-цъусгай, фыццаг аз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цъус уыдысты, фӕлӕ дарддӕр скъола йедзагӕй-йедзагдӕр кодта. Ахуыр цӕмӕй Ирыстоны размӕ цӕуа, уымӕн йӕ тох уыди тынг къабазджын. Уӕды рӕстӕджы уымӕн стыр нысаниуӕг уыди сылгоймаджы ахуыры хъуыддаг хивӕдӕй райдыдта цӕуын. Ӕмӕ Аксойӕн йӕ къухы ноджы бирӕ цыдӕртӕ бафтыдаид, бирӕ цыдӕртӕ бакусын. Фӕлӕ йе нӕниздзинад тынг хъыгдардта. Ӕмӕ уыцы скъолайӕн Ирыстоны знӕгтӕ чи уыдысты, уыдонӕн цӕлхдуртӕ ӕрвӕрдтой. Уыдон дзырдтой, зӕгъгӕ, ирон сылгоймагы цӕй ахуыр хъӕуы, бадӕт йӕ хӕдзары ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕн амонӕд кӕсын, хуыйын, бийын, хӕринаг аразын, ӕфснайын, цӕй ахуырӕй хъӕуы. Фӕлӕ мӕ йӕ иу рӕстӕджы хгӕнгӕ дӕр скодтой, ӕмӕ адӕм Къостамӕ бахъаст кодтой ӕмӕ йӕ Къоста фӕстӕмӕ байгом кӕнын кодта. Ӕмӕ уый тыххӕй Къоста хӕсты дӕр фӕцис. Мӕ сылгоймаджы ахуырмӕ Аксо йӕ хъус тынг дардта. Уый загъта, зӕгъгӕ, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ размӕ цыд уой, Уымӕн нӕ хъӕуы размӕцыд ӕмӕ ахуыргонд бинонтӕ. Ӕмӕ цӕмӕй ахӕм бинонтӕ мах ссарӕм, размӕцыд ӕмӕ ахуыргонд, уый тыххӕй сылгоймаг хъуамӕ уа сылгоймаг размӕцыд, мад. Ӕмӕ уӕд мад сараздзӕн ахӕм бинонтӕ. Нӕ фыссӕг Гӕдиаты Секъа дзы афтӕ дзырдта, зӕгъгӕ, йӕ райгуырӕн бӕстӕйы туг цӕджджинагау дзы фыхт йӕ адӕмы мӕтӕй, чъырсудзӕнау пиллон уагъта ӕмӕ иу ран нӕ бадт, бон нӕ бадт иу ран, хсӕв нӕ хуыссыди, зӕрватыччыгау Ирыстоны къуымты ратӕх-батӕх кодта, цӕмӕй размӕ цӕуой нӕ мӕгуыр ирон адӕмы сывӕллӕттӕ. Скъола дарддӕр уагъта ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы ахуыргӕнджытӕ дарддӕр куыстой ӕндӕр скъолаты ӕмӕ афтӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ лӕвӕрдтой. Фӕстӕдӕр скъола схуыдтой Ольгинская скъола ӕмӕ ссӕдзӕм ӕнусы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕст чызджыты скъола нал уыдис, фӕлӕ ӕндӕр бӕстыхай дзы сарӕзтой. Колыты Аксо канд ахуыргӕнӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма хорз тӕлмацгӕнӕг дӕр. Уый бирӕ куыста уырыссаг ӕвзагӕй мадӕлон ӕвзагмӕ дины чингуытӕ тӕлмац кӕныныл, цӕмӕй ирон адӕм иуылдӕр уыдаиккой иу диныл хӕст, чырыстон диныл, ӕмӕ дихтӕ ма кодтаиккой, се хсӕн хӕрам ма уыдаид, уый тыххӕй иудзинадыл архайдта. Аксойы тынг фӕндыд, цӕмӕй ирон адӕм сӕ хъысмӕт сбӕттой уырыссаг адӕмы хъысмӕтимӕ. Аксо ӕрмӕст скъола нӕ бакодта, фӕлӕ ма уыдис тӕлмацгӕнӕг дӕр. Аксо стыр куыст бакодта дины хъуыддаджы, цӕмӕй дины кӕсой ирон тексттӕ, аргъуаны иронау уой сӕ аргъуыд дӕр ӕмӕ сӕ куыст дӕр. Уӕды рӕстӕджы уӕды историйы уавӕрты зынгӕ нысаниуӕг уыд ацы хъуыддагӕн. Кавказы адӕмтӕ сӕ историон фидӕн сбастой Уӕрӕсеимӕ, фӕлӕ сӕ пысылмон диныл хӕст чи уыд, уыдонӕн сӕ зӕрдӕ нырма ӕхсайдта Турчырдӕм. Ахӕм уавӕры Аксойы фӕнд куы ацыдаид ирон адӕм иууылдӕр чырыстон дин куы райстаиккой, уӕд нӕ бавзӕрстаиккой Туркмӕ фӕлидзыны трагеди. Ӕхсӕнадон куысты дӕр парахат кодта чырыстон дин. Чырыстон динӕн та йӕ нысаниуӕг уыдис тынг стыр, уымӕн ӕмӕ ирон адӕм ныддихтӕ сты. Иутӕ дзы хӕст уыдысты пысылмон диныл, иннӕтӕ та чырыстон диныл. Уый адӕмӕн адӕмы баиу кӕнынӕн ахъаз нӕ уыдис, зианхӕссӕг йеддӕмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ цы адӕм цыдысты рвыст Ирыстонмӕ, цӕмӕй чырыстон дин парахат кӕной, уыдонимӕ иумӕ балӕууыдис, сӕ фарсмӕ балӕууыдис Аксо ӕмӕ парахат кодтой чырыстон дин. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Аксойӕн уыдис оппозици кӕй хонӕм, йӕ ныхмӕ чи лӕууыд, ахӕмтӕ дӕр. Сӕ иу уыдис Къуындыхаты Муссӕ, уый та тырныдта, цӕмӕй пысылмон диныл хӕстой ирон адӕм ӕмӕ сӕ ивӕзта Турчы зӕххыты рдӕм, зӕгъгӕ, ам уырыссаг адӕмимӕ цард нӕ фендзыстут. Бирӕ хорз ныхӕстӕ сын фӕныфс ӕвӕрдта Къуындыхаты Муссӕ. Херын йӕхӕдӕгӕй зыдта Муссӕ цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы ирон адӕммӕ, уый бӕлвырд нӕу, фӕлӕ сын бирӕ рӕсугъд, бирӕ ныфсдарӕн ныхӕстӕ фӕкодта. Бирӕ адӕм сразы сты, уыдоны хсӕн уыдис Мамсыраты Темырболат дӕр, Хъаныхъуаты Инал дӕр. Ӕцӕг Хъаныхъуаты Иналӕн фӕстӕмӕ рыздӕхын бантыстис. Мамсыраты Темырболатӕн нӕ бантыстис ӕмӕ йӕ мӕлӕты бонмӕ ӕрмӕстдӕр мысыдис, ӕрмӕстдӕр сагъӕс кодта, йӕ Ирыстонӕй кӕй фӕиппӕрд, ууыл. Ӕппӕт уыдӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, Аксо зыдта ӕмӕ тынг архайдта, цӕмӕй чырыстон динырдӕм раздӕхой, цӕмӕй Уӕрӕсемӕ баиу уой. Ӕвӕццӕгӕн, тынг размӕ уыдта, цы рцӕудзӕнис, уыдӕттӕ иуылдӕр. Ӕмӕ абоны бон дӕр диссаг уый у, ӕмӕ нӕ уырыс махӕн уӕвӕн нӕй. Уӕдӕ кӕд Аксо ӕнудӕсӕм ӕнусы цардис, уӕддӕр йӕ хъуыдытӕ уыдысты прогрессивон ӕмӕ йӕ архайд дӕр уыдис прогрессивон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Аксо ныффыста ӕртӕ уацмысы: Мах фыд, Мады Майрӕмы кады зарӕг ӕмӕ Чырыстийы рухс райгасдзинад. Мах фыд баззад къухфыстӕй, Аксойӕн йӕхи къухӕй фыст. Иннӕ дыууӕ ӕмдзӕвгӕйы мыхуыр уыдысты журнал Чырыстон царды. Сӕ мидисмӕ гӕсгӕ уацмыстӕ сты, аргъуан-иу кӕй кодтой кувӕг адӕм, ахӕм цӕрджытӕ. Аксо ма ноджы фысгӕ, куыд фыссӕг, афтӕ дӕр у зындгонд. Ӕцӕг ӕртӕ уацмыс йеддӕмӕ не сты ӕртӕ ӕмдзӕвгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр иронау фыстын сты. Аксойы биографи чи иртасы, уыдон дзурынц, зӕгъгӕ, уырыссаг ӕвзагӕй сӕ ратӕлмац кодта, фхӕрӕн ныхӕстӕ дӕр дзы ис, фӕлӕ факт у уый, бӕлвырд у уый, Аксо архайдта, Аксо куыста, ӕмӕ кӕйдӕртау иу ран не сбадтис ӕмӕ тырныдта, цӕмӕй йӕ адӕмӕн исты балӕггад кӕна. Аксо мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ бирӕ уацмыстӕ ныффыстаид. Тӕлмац дӕр ын чи зоны мӕ бирӕ уыдаид, фӕлӕ дзы махмӕ ӕрхӕццӕ ис ӕрмӕстдӕр ӕртӕ ӕмдзӕвгӕ. Уый мах фыд, Мады Майрӕмы кады зарӕг, Чырыстийы рухс райгасдзинад ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ сты, мӕнӕ аргъуанты цы зарджытӕ уыди, уыдон. Акафисттӕй фыст. Акафист та бердзенаг ӕвзагӕй нысан кӕны ахӕм куывдтытӕ, кӕцы-иу аргъуаны кодтой лӕугӕйӕ. Ӕмӕ куы ркӕсӕм ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сты тынг рӕсугъд. Сӕ стихамод дӕр тынг хорз у ӕмӕ ӕнцон ӕмбарӕн сты. Уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ иу аргъуанты куы кастысты адӕм, уӕд иу сӕ лӕугӕ зарыдысты. Мах фыды уый Хуыцаумӕ афтӕ дӕр мах фыды Хуыцаумӕ афтӕ дзуры, зӕгъгӕ, фӕндиаджы хуызы нӕ йӕм дзуры, нӕ цард, нӕ мӕлӕт, нӕ удыгасӕй, дӕуыл ӕфтауӕм нӕ буӕрттӕ, араз нын нӕ цард дӕхи фӕндонӕй ӕмӕ нӕ фӕндаг дӕ фӕндӕгтимӕ. Мӕхимӕ зӕгъын, зарынӕн дӕр аивыдысты, кувынӕн дӕр аивыдысты. Мӕн сӕ адӕм тынг уарзтой. Мах фыд, нӕ уӕларвон, нӕ уарзӕгой фыд, дӕуӕн арв у дӕ бӕрзонд бадӕн. Кӕрӕй-кӕронмӕ дунейы афтид циу уӕмӕ ӕгасӕй дӕ къӕхты нцайӕн. Сыгъдӕг ӕрттивӕд хуры тынтау, дӕ ном нӕ мидӕг иуыл сыгъдӕг, дӕ хуыз нӕ уаты зӕдты удтау, махӕн дӕр фӕуӕд зӕрдӕрухсгӕнӕг. Ӕрцу махмӕ де нусон цадӕй, Ӕрӕвӕр не хсӕн дӕ бӕрзонд бадӕн, Паддзахад ныл кӕн дӕ хорз фӕндонӕй Ӕмӕ нӕ хъахъхъӕн дӕ хистӕрадӕн. Нӕ цард, нӕ мӕлӕт, нӕ удӕгасӕй Дӕуыл ӕфтауӕм нӕ буартимӕ. Араз нын нӕ цард дӕхи фӕндонӕй Ӕмӕ нӕ фӕндаг дӕ фӕндӕгтимӕ. Куыд бӕрӕг кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ Колоты Аксо йӕ тӕккӕ лӕджы кары уӕвгӕйӕ фӕрынчын ӕмӕ амард 1766 азы. Абон Колоты Аксойы ном хӕссынц Цхинвалы аивӕдты лицей ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы дины гимназ. Эрин Аксойыл дӕр тынг бирӕ дзурӕн и. Ноджыдӕр уый рухстауӕджы куыст куыд бакодта, уыдӕттӕ. Фӕлӕ дзы махмӕ хъыгагӕн ӕндӕр ницы ӕрхӕццӕ и. Мӕ мах дуджы нӕуӕдзӕм азты Ставрополы цардис дыууӕ ӕфсымӕры Колыты Аксойы йедтӕ фӕстагӕттӕ Лазар ӕмӕ Леонид. Ӕмӕ уыдон фӕндыди, цӕмӕй сӕ фыдӕлы ном сӕнусон кодтаиккой. Ӕмӕ нӕ фыццаг президент Цыбырты Людвиг Алексейы фыртыл куы фембӕлди, уӕд ын сӕ хъуыды загътой. Людвиг Алексеевы фырты зӕрдӕмӕ уыцы хъуыды фӕцыди ӕмӕ тынг бирӕ ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кодта Колыты Аксойы тыххӕй ӕмӕ чиныг мыхуыры рауагъта 1995 азы. Уыцы чиныгы тыххӕй Людвиг Алексейы фыртӕн лӕвӕрд ӕрцыди Колыты Аксойы премийы ном аккагӕй скодтой, ӕмӕ уыцы азы уыцы преми фыццаг хатт мӕнӕн дӕр радтой. Уый фӕстӕ бирӕ хорз ахуыргӕнджытӕ нӕ радтой, нӕ университеты студенттӕн дӕр стипендийы номыл снысан кодтой. Эрин Людвиг Алексейы фырты чиныгӕн презентаци кодта, йӕ ном мах Аивӕдты лицейы уыди презентаци, дзы мӕхӕдӕг дӕр уыдтӕн. Ӕмӕ уӕд уыцы аз 1999 азы лицейӕн, аивӕдты лицейӕн йӕ ном лӕвӕрд ӕрцыди, Колыты Аксойы ном ын лӕвӕрд ӕрцыди, ӕмӕ йын радтой паддзахады статус. Колыты Аксойы ном ма лӕвӕрд ӕрцыд аивӕдты лицей цы уынгыл ис, уымӕн дӕр. Аксо нымад цӕуы Цӕгат Ирыстоны фыццаг рухстауӕгыл. Ма ам ӕз ӕй зӕгъдзынӕн, ам та фыццаг рухстауӕгыл нымад цӕуы Гъуызаты Гӕбӕраты Иуане. Ӕмӕ нын Хуыцау цӕст уый бауарзӕд, цӕмӕй ма нӕм фӕзына Колыты Аксойы хуызӕттӕ, Гъуызаты Иуанейы хуызӕттӕ, Хетӕгкаты Къостайы хуызӕттӕ, Абайты Васо, Джусойты Нафийы хуызӕттӕ, хӕйны Хуыцауы цӕст бауарзӕд, цӕмӕй ма нӕ чысыл нымӕц адӕмы хсӕн ахӕм гуырдтӕ фӕзына. Сӕвӕрдзынӕн аргъуаны цырӕгътӕ, Мады Майрӕм табу дын кӕнын. Тох кӕндзысты хур ӕмӕ ӕврӕгътӕ, Ӕз дӕ рухсмӕ хорз фидӕн уынын.